Qanri mamitari maymantari kankiri? Callalle. Callemantachu? Callallinokunaqa ninku eh, t'ola guitarra. Ah, t'ola guitarra. Ah, ninku ta. Cheqaq cheqaqchu ichayqa? Imayna manuk yachachi qhipa wiñagan abueloykuna t'ola guitarra simgari t'olamanta guitarra ruwanku imayna. Abueloyku, tatara abueloykuna Chayllatapunin sutichaq kasqaku riki. T'ula guitarra, t'ula guitarra nispa. Guitarra imayna. ¿De dónde eres? Maymanta kani? Ajá. Noqan kani kay llaqtamantan. Anka Chivay. Chivay chafra pukun kani. Chafrata mamitayki pukun kanqa manaña xa. Eh, noqapas pukushaniraq riki. Riki. Ima sutiyki? Sutiyqan eh, yachachiq Gilbert Mamani. Papayki mamayki kashanraq? Mamayqa eh, mamayqa kashanraq riki. Tatayqa ña unayñan payqan wañupurqan. Ah, uñaña saqirasunki. Ajá.